טייערע אידן, ביי אונז אידן האט מוזיק א זייער שפעציעלע פלאץ, און נאך שפעציעל ביי אונז חסידים האט עס נאך מער א חשוב'ע פלאץ. מוזיק איז א שפראך וואס אונז אלע האבן ליב, אונז האבן עס ליב מיטן הארץ, אבער נישט קיין סאך פון אונז פארשטייען עס מיטן קאפ. איך האב געגעבן מיין לעבן צו קענען פארשטיין מוזיק אויך מיטן קאפ, צו וויסן וויאזוי מוזיק ארבעט, וויאזוי מען מאכט מוזיק, און וויאזוי די ניגונים וואס באארבעטן אונז אזוי שטארק, וואס איז זייער השפעה איבער אונז, און וויאזוי האבן זיי אזא כח. און וואס כ'האב אויסגעטראפן איז אז מוזיק איז ממש א שפראך. פונקט אזוי ווי די שפראכן וואס אונז רעדן, מוזיק האט א וועג וויאזוי מ'בויט משפטים, וואס מ'זאגט, זאצן, און ס'האט א אלף בית וואס מ'נוצט. און כ'וויל ענק אביסל ווייזן וויאזוי מוזיק ארבעט. למשל, די ערשטע זאך וואס מ'קען אנהויבן עפענען די אויער איז אז מוזיק האט זאצן, פונקט אזוי ווי א שפראך, ווען איך רעד צו ענק זאג איך זאצן איינס נאכן אנדערן, צומאל איז עס א קשיא, צומאל איז עס א תירוץ, צומאל איז עס סתם א הצעה, so די זעלבע זאך אין מוזיק. למשל קען נעמען א אלטע ניגון אזוי ווי די ניגון. so לאמיר הערן וואס טוט זיך אין אזא ניגון, א קורצע ניגון, א זיסע ניגון, די ערשטע זאך וואס מען הערט איז דאס. וואס איז דאס? עטס הערטס אז דאס איז א קשיא? דאס ענדיגט זיך אויף א פלאץ וואו מען פילט אז מען איז נישט אינדערהיים, און דו ווייסט אז די ניגון גייט זיך ממשיך זיין, ווייל דו קענסט נישט ענדיגן דא, so נאכדעם האט מען נאך א קשיא. אפילו ס'האט זיך געהערט אנדערש אבער מען ענדיגט אויף די זעלבע פלאץ. אויף די פלאץ דא. דאס איז די ערשטע חלק פון די ענטפער אבער מ'איז נאך אלץ נישט אינדערהיים. און יעצט איז מען אנגעקומען אהיים. so די וועג וויאזוי מוזיק ארבעט איז אז מען פילט זיך אינדערהיים און מען פילט זיך נישט אינדערהיים. אזוי ארבעט מוזיק, אזוי ארבעטן ניגונים. דאס איז די כח פון ניגונים. so די אלף בית פון מוזיק איז אז דו האסט זיבן פארשידענע קולות וואס דו קענסט נוצן אויף צו מאכן ניגונים. און דאס איז אלעס וואס מען דארף, זיבן קולות און פון דעם מאכט מען אלע ניגונים אין די וועלט. אין די זיבן קולות איז דא איין קול וואס דארט פילט מען זיך אינדערהיים, דארט איז די היים. די אנדערע זעקס קולות וואס דו האסט זענען פלעצער וואס זענען נישט אינדערהיים, און יעדע איינס פון זיי האט א אנדערע געפיל, ווייל יעדע איינס פון זיי איז ווייטער פון די היים אין א אנדערע מין וועג. so אין א שפראך ווען מען רעדט האט מען אותיות, מיט דעם מאכט מען ווערטער, אין מוזיק האט מען פארשידענע געפילן, און יעדע איינס פון זיי האט א אנדערע געפיל וויאזוי ס'מאכט דיך פילן צו די היים. so אין די ניגון וואס האסט געהערט, למשל די סיבה פארוואס אין געוויסע פלעצער פילסטו זיך אינדערהיים אין געוויסע פלעצער נישט, איז זייער פשוט, נאר אין די לעצטע זאץ וואס עטס האטס געהערט, דארט איז מען אנגעקומען צוריק אהיים. אין אלע אנדערע זאצן וואס עטס האטס געהערט איז מען האט מען נישט געענדיגט אינדערהיים. און די שפילעריי פון מוזיק ארבעט ארום דעם וויאזוי ס'נעמט אונז אוועק און צוריק אהיים. so כ'על ענק ווייזן אין עטליכע ניגונים, און וויבאלד דאס דא רעדט מען אין אידיש העל איך ווייזן אין חסידישע ניגונים וואס זענען נאנט צו אונזער הארץ. לאמיר נעמען א באליבטע ניגון ווי קה אכסוף, א זייער באקאנטע ניגון. ס'הייבט זיך אן אזוי. so עטס קענטס הערן אויף די ערשטע קול וואס מ'הערט אז מ'איז גלייך מ'האלט ערגעץ אינמיטן, ס'הייבט זיך אן גלייך אין א פלאץ ווי מ'איז נישט אינדערהיים, דאס געבט אונז א געפיל אז מ'האלט אינמיטן ערגעץ, אז ס'איז דא א עקסטערע געפיל פון דביקות, פון התלהבות, אז מ'זינגט גלייך ארויף, און ס'הייבט אן. דאס איז די ערשטע קשיא. דער צווייטער זאץ ענדיגט זיך נישט אינדערהיים, אבער עס ענדיגט זיך אביסל נענטער צו דערהיים ווי די ערשטע וואס מ'האט געהערט. so ס'איז א שטיקל תירוץ אבער למעשה איז עס נישט קיין גאנצע תירוץ. כ'האף אז איר פארשטיין ווען כ'נוץ די ווארט קשיא און תירוץ אין מוזיק מיינט מען ממש צו זאגן דאס אז עפעס וואס בלייבט הענגען ערגעץ און ס'ווארט אויף א ענטפער דאס איז א קשיא. עפעס וואס גיבט א ענטפער, וואס ברענגט אונז צוריק אהיים, דאס איז וואס מען רופט אן א תירוץ אין מוזיק. so נאכדעם גייט עס נאכאמאל. נאכאמאל די זעלבע קשיא. נאכאמאל ענדיגט מען מיט די זעלבע מין ענטפער, און אזוי גייט עס ווייטער. so כ'על ענק ווייזן אויך אין אנדערע ניגונים וויאזוי ס'גייט, למשל א ניגון וואס איז זייער נאנט צו מיין הארץ, די שלום עליכם פון סאטמאר, וואס מען זינגט ביי אונז אין שטוב. so שלום עליכם פון סאטמאר גייט אזוי. דאס איז די אנהייב, און ס'האט א זייער אינטערעסאנטע אנהייב, ווייל די ערשטע זאץ אין די ניגון איז בעצם עפעס וואס ברענגט אונז אהיים. דאס מיינט צו זאגן אז פאר מ'הייבט אן די שמועס ברענגט ער אונז אהיים. so ער הייבט אן א פלאץ וואס איז נישט אינדערהיים, אבער ער גייט, און דא איז מען אנגעקומען אהיים, איך בין זיכער עטס קענטס עס פילן, נאכדעם קומט הערשט די קשיא. דאס איז שוין א קשיא. so מ'האט כמעט גענדיגט אינדערהיים און צו סוף קומט מען די קלאנג וואס נעמט אונז צוריק אוועק פון היים. פון דעם דארף מען איבערגיין די ניגון נאכאמאל. און אזוי גייט עס ווייטער, און מען קומט אן צו די זעלבע סוף ווי פריער, די. אבער די מאל וויל ער אונז יא ברענגען אהיים, so ענדיגט ער עס אזוי. און מען איז אנגעקומען אהיים. so עס הייבט אן צו זען אז מ'רעדט דא אין מוזיק ממש פון א שפראך. פארשטייט זיך ס'ארבעט אינגאנצן אנדערש ווי א שפראך, אבער דאך האט עס א געוויסע וועג אין וויאזוי אונזער מח פילט עס אביסל ווי א שפראך. לאמיך ענק ווייזן מער אין אנדערע ניגונים וואס אונז קען מיר. למשל די ניגון וואס מ'באגלייט א חתן צום בית מדרש. דאס איז א קשיא. דאס איז צוריק אינדערהיים. קשיא. זעלבע קשיא. נאך אלץ אויף א קשיא, so גייט מען צוריק צו די אנהייב פון די ניגון. און דא איז מען צוריק אנגעקומען אהיים. so עטס הייבטס אן צו פארשטיין אז מוזיק איז ממש אין א געוויסע וועג א שפראך, מיט תירוצים און קשיות און הצעות, און ס'מוז נישט אייביג ארבעטן אלס א קשיא און אן ענטפער אזוי ווי עטס האטס געזען, אבער אזוי איז מוזיק צוטיילט אביסל אין זאצן, און ווי מער מ'פארטיפט זיך אין דעם אלס מער מ'קען זען די וואונדערס פון פון די כח הנגינה, וואס איז ביי מיך נאך אזוי נאנט צום הארצן צו זען ווי שטארק ווי שטארק מ'איז מעריך מוזיק ביי אונז אין די חסידישע וועלט און ביי אונז אידן בכלל, צו זינגען ניגונים סיי מיט ווערטער און סיי אן א ווערטער, ווייל מ'פארשטייט ווי שטארק ס'איז א שפראך וואס איז אזוי אזוי מענטשליך און אזוי א חלק פון לעבן, וואס אפילו אן א ווערטער ס'איז כסדר א געפיל פון גיין ערגעץ, אוועק פון היים און צוריק אהיים. טייערע אידן, כ'וויל מיט אייך ממשיך זיין היינט די שמועס אין חכמת הנגינה וואס אונז האבן אנגעהויבן. מוזיק האט די כח אונז אריינצונעמען אין א אנדערע וועלט, מוזיק נעמט אונז ארויס פון אונזערע וועלט און אריין אין איר אייגענע וועלט. די כח פון מוזיק איז אזוי אז ס'נעמט אונז ארויס פון אונזער געפיל פון צייט און פון די קלאפ פון די צייט, און ס'נעמט אונז אריין אין איר אייגענע צייט. ווייל מוזיק שפילט זיך מיט צייט. א בילד קען מען הנאה האבן פון דעם אין א מינוט, און ווען מען שמעקט עפעס קען מען עס גלייך שמעקן, אבער ווען ס'קומט צו הערן דויערט עס אפאר מינוט כדי עס זאל האבן א השפעה אויף אונז. אפשר טאקע פאר דעם איז ביי אונז אידן שמיעה אזוי וויכטיג און אונז וועלן עס אויס אלס נעשה ונשמע, שמע ישראל והיה אם שמוע, אלעס וועגן וואס רעדט פון הערן, ווייל הערן איז עפעס וואס נעמט צייט און ס'דויערט צייט און מ'וואקסט אריין אין דעם און ס'נעמט אונז ארויס פון אונזער וועלט און אריין אין אנדזערע וועלט, נישט אזוי ווי די אנדערע חושים וואס אונז האבן. איינע פון די וועגן וואס מוזיק טוט דאס איז אז ס'האט א הארץ קלאפ וואס נעמט אונז אריין אין איר הארץ קלאפ און ארויס פון אונזערע הארץ קלאפ. און פילנדיג די הארץ קלאפ פון די מוזיק שלעפט עס אונז אריין אין די מוזיק. און אונז פילן דאס, צו אונז קענען די ניגון צו נישט, אונז הערן עס גלייך. און דאס איז וואס מאכט אונז טאנצן אויף א ניגון וואס אונז קענען אפילו נישט, דאס איז דאס וואס אונז מאכט אונז שאקעלען צו א ניגון וואס אונז קענען אפשר נישט, און דאס איז וואס נעמט אונז אלע צוזאמען צו פילן די הארץ קלאפ פון א ניגון. כ'וועל ענק ווייזן וואס דאס מיינט די הארץ קלאפ פון א ניגון און ווי אזוי דאס ארבעט. מוזיק האט כסדר א הארץ קלאפ אין זיך, ס'דא עפעס וואס גייט כסדר בום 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 במשך די ניגון. אבער ס'קומט נישט סתם אזוי, ס'קומען אין גרופעס פון דריי אדער פיר. דאס הייסט אז אלע ניגונים וואס אונז האבן זענען צוטיילט אין הארץ קלאפן פון גרופעס פון דריי אדער פון פיר במשך די גאנצע ניגון, און דעמאלטס גייט עס איין צוויי דריי איין צוויי דריי אזוי ווייטער, אדער איין צוויי דריי פיר איין צוויי דריי פיר און אזוי ווייטער. דאס קען פארשטייט זיך זיין שנעל און ס'קען זיין שטאט. לאמיך ענק געבן א משל פון א ניגון וואס האט למשל דריי הארץ קלאפן. טאמער מ'נעמט די באקאנטע ניגון וואס אונז זינגען פאר א חתן. איין לה ליין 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 לה ליין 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 לה ליין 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 לה לה איין לה ליין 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 לה ליין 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 לה ליין ליין לה לה לה. דאס איז א ניגון וואס באנוצט זיך מיט דריי הארץ קלאפן כסדר. דאס מיינט צו זאגן אז במשך די ניגון איז דא איין צוויי דריי איין צוויי דריי איין צוויי דריי אזוי גייט עס איין צוויי דריי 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 און אזוי ווייטער. א אנדערע ניגון למשל וואס באנוצט זיך מיט דריי הארץ קלאפן איז די באקאנטע מזמור לדוד השם רועי לא אחסר אויך איין צוויי דריי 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 און אזוי ווייטער. דאס זענען גאנץ שטאטע ניגונים וואס באנוצן זיך דערמיט. שנעלע ניגונים וואס באנוצן זיך מיט דריי הארץ קלאפן זענען למשל ניגונים אזוי ווי מנוחה ושמחה אור ליהודים יום שבתון ויום מחמדים אויך כסדר איינס צוויי דריי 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 און אזוי ווייטער. א אנדערע ניגון למשל וואלט געווען קל אדון על כל המעשים לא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  אויך איינס צוויי דריי איינס צוויי דריי איינס צוויי דריי איינס צוויי דריי. דאס זענען אלע ניגונים וואס באנוצן זיך מיט גרופעס פון דריי הארץ קלאפן. און דאס מאכט אפ זייער שטארק די כאראקטער פון די ניגון וואס געבט זיי זייער ספעציפישע געפיל און כ'בין זיכער אז עטס קענטס הערן אביסל אז די אלע ניגונים האבן געהאט עפעס צוזאמען איינער מיטן צווייטן אז זיי האבן א ענליכע כאראקטער. יעצט וועל איך ענק ווייזן ניגונים וואס באנוצן זיך למשל מיט גרופעס פון פיר, און עטס וועטס הערן גלייך אז ס'האט א גאנץ אנדערע כאראקטער. א ניגון למשל וואס מ'קען נוצן אלס א שטאטע ניגון וואלט געווען. כה יאמר כה יאמר השם איין צוויי דריי פיר איין צוויי דריי פיר און אזוי ווייטער איז כסדר דא פיר הארץ קלאפן און דאס קען מען נישט טוישן א ניגון איז אדער געשריבן מיט דריי הארץ קלאפן אדער מיט פיר און דאס פילט יעדער מענטש ווען דו זינגסט די ניגון פילסטו די איין צוויי דריי, פיר, אפילו טאמער דו ווייסט נישט אז דו הערסט דווקא פיר, אבער דאס איז די קלאפ וואס אונז הערן. א אנדערע שטאטע ניגון למשל וואס מ'קען נוצן, ידיד נפש, אב הרחמן, משוך עבדך אל רצונך. דאס האט אויך איין צוויי דריי פיר איין צוויי דריי פיר איין צוויי דריי פיר איין צוויי דריי. עטס הערטס ווי דאס ארבעט? אדער איז דא גרופעס פון דריי אדער דא גרופעס פון פיר. יעצט אויף צו געבן א שנעלע משל פון גרופעס פון פיר איז זייער לייכט ווייל כמעט אלע אונזערע טאנץ ניגונים באנוצן זיך מיט א הארץ קלאפ פון גרופעס פון פיר. קען נעמען יעדע ניגון למשל סימן טוב ומזל טוב ומזל טוב וסימן טוב יהא לנו לכל ישראל איינס צוויי דריי פיר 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 און אזוי כסדר גייט גייט עס ווייטער. כמעט יעדער פון אונזער טאנץ ניגונים, למשל ברכו ברכו אבותינו ברכו ולבושי, כמעט יעדער פון אונזער טאנץ ניגונים האבן איינס צוויי דריי פיר, איינס צוויי דריי פיר, און אזוי ווייטער. so עטס זעהטס ווי דאס ארבעט, די ניגון האט כסדר א הארץ קלאפ, און דער הארץ קלאפ שלעפט אונז אריין אין איר וועלט, און אונז פילן עס, און דאס וואס גיבט אונז אלע א געפיל אז מ'איז מען ערפארט עפעס צוזאמען, ווייל אונז רוקן זיך אלע צו די זעלבע הארץ קלאפ, ווייל ווען מען הערט מוזיק, ס'נעמט אונז ארויס פון אונזער הארץ קלאפ, ס'נעמט אונז ארויס פון די הארץ קלאפ פון די זייגער, און פון אלעס ארום אונז, און ס'נעמט אונז אריין אין איר אייגענע הארץ קלאפ, דאס איז א זייער שטארקע כח אין מוזיק, און ס'מאכט אונז אלע טאנצן צו די זעלבע הארץ קלאפ, ס'מאכט אונז אלע דאווענען צו די זעלבע הארץ קלאפ, זיך שאקלען צו די זעלבע הארץ קלאפ, עס איז א זייער שטארקע כח אין מוזיק אונז אריינצושלעפן אין איר הארץ קלאפ, און ממילא א שטאטע ניגון בארואיגט אונז, ווייל א שטאטע ניגון האט זייער פשוט גערעדט א שטאטע הארץ קלאפ, און אונז הערן עס, די זייער שטאטע הארץ קלאפ וואס בארואיגט אונז, עפנט אונז אויף, ווען מען הערט א שנעלע הארץ קלאפ מאכט עס אונז טאנצן, צו אונז ווילן צו נישט, ווייל מען קען עס נישט, מען קען נישט גיין אקעגן דעם, מען פילט די הארץ קלאפ פון די ניגון און מען וויל גיין מיט דעם, עס גייט שנעל, איינס צוויי דריי, רוקטס ענק, און אזוי ווייטער. יעצט אפילו אז דאס איז א זייער שטארקע כח אין מוזיק דער הארץ קלאפ, זענען אויך דא מוזיק וואס האבן נישט אזעלכע הארץ קלאפן, און דאס איז עפעס וואס איז זייער שווער צו טרעפן היינט צוטאגס, אבער אונז חסידים האבן גראדע יא א היפש פאר ניגונים וואס האבן נישט קיין הארץ קלאפ, און נישט נאר די חסידים נאר אויך חזנות און נוסח, זיי האבן אלע נישט קיין הארץ קלאפ צו זיך. דאס איז ווייל זיי זענען געבויט געווארן צו זיין מוזיק וואס באפרייט אונז, נישט דווקא נעמט אונז אריין אין איר הארצקלאפ, אבער א ניגון וואס האט א פרייהייט זיך אויסצודרוקן. so למשל א נוסח פון א בעל תפילה ווען ער ווען ער זאגט מכלכל חיים בחסד, מחיה מתים ברחמים רבים, האט ער נישט קיין שום ריטמע דארט, ס'איז נישטא קיין שום טאקט, so ער קען עס שלעפן וויאזוי ער וויל. און פארדעם העט קיין בעל תפילה זיך נישט אנהערן די זעלבע ווי די צווייטע, ווייל יעדער מאכט אפ זיין אייגענע ריטמע וואס ער גייט נוצן. אדער למשל די נוסח פון ראש השנה. אתה גיבור לעולם השם מחיה מתים ברחמים רבים מוריד הטל. דאס איז אויך א נוסח וואס האט נישט קיין ריטמע א קלאפ צו זיך, ס'לאזט פאר די בעל תפילה פריי זיך צו אויסדרוקן וויאזוי ער וויל. און די זעלבע איז ביי חזנות, מען נעמט די באקאנטע כל נדרי ואסורי, דאס האט נישט קיין געוויסע הארץ קלאפ אין זיך, דאס איז פרייע מוזיק, וואס איז דווקא זייער געפאסט פאר כל נדרי ווען מען לאזט גיין אלע נדרים און מען הייבט אן א נייע יאר אויף צו זיין אין עפעס וואס איז אינגאנצן פריי אן קיין שום הארצקלאפ אין זיך און א טאקט וואס שלעפט דיך אהין און אהער, און ס'געבויט אזוי ווייל בעל תפילות זאלן קענען רעדן וויאזוי זיי ווילן, זיי קענען נישט זיין געשטימט צו א ריטם אזוי ווי א ניגון, און זיי נעמען די צייט. די איינציגסטע זאך איז אבער אז נאר בעלי תפילות ווייסן וויאזוי דאס צו טון, ווייל נישט יעדער מענטש ווייסט ווי אזוי צו שלעפן יעדע זאץ דארט אן צו האבן א באשטימטע טאקט. און פארדעם האבן מערסטע מענטשן ליב ניגונים מיט א טאקט. אויב שרייב איך א ניגון וואס האט נישט קיין געוויסע טאקט צו זיך, העט עס נישט זיין א ניגון וואס די המוני עם וועלן קענען זינגען, ווייל דאס איז א ניגון וואס מען דארף וויסן ווי אזוי צו שלעפן, צו האבן גענוג א גוטע אויער. אבער א ניגון וואס האט א טאקט צו זיך, מאכט עס אז יעדער איינער, צו ער קען די ניגון צו נישט, צו ער קען מוזיק צו נישט, קען זיך מיטשאקלען צו די קלאפ, ווייל דאס איז עפעס וואס לאזט דיך געדענקען וויאזוי עס נאכצומאכן, וואס לאזט דיך פילן א חלק דערפון, און אזוי ווייטער. so די פשרה וואס אונז האבן געמאכט איז אז בעלי תפילה און חזנים באנוצן זיך מיט מער פרייע זאכן, און ניגונים וואס אונז זינגען מיר אלע צוזאמען האבן נארמאל א שטארקע טאקט צו זיך און דאס האט איר אייגענע כח. יעצט ס'איז דא ניגונים וואס אונז קען מיר אלע וואס האבן נישט קיין טאקט צו זיך, חסידישע ניגונים אזוי ווי למשל לעשות רצונך. לעשות רצונך. דאס איז א ניגון וואס לאזט די הארץ זינגען און בענקען אן קיין שום ריטם און טאקט צו זיך, ס'לאזט עס לויפן אויף איר אייגענע צייט, און ס'האט נישט נישט קיין גרופעס פון פיר נישט קיין גרופעס פון דריי. אונז האבן למשל די באליבטע ריבניצע תנועה. דאס איז אויך א ניגון וואס לאזט זיך גיין פריי, נעמט אונז אריין אין א אנדערע וועלט נישט דורך האבן א טאקט און א ריטמע נאר דווקא דורכן זיין אינגאנצן אן קיין שום טאקט און ריטמע, און לאזן די נשמה רעדן אן צו פילן א הארצקלאפ דווקא דערפון. יעצט זענען אויך דא ניגונים וואס באנוצן זיך אהין און צוריק, א חלק ניגון האט א ריטמע און א חלק ניגון האט נישט. למשל, די באקאנטע באליבטע ברוך קל עליון פון מאזשיץ. ברוך קל עליון אשר נתן מנוחה. דער גאנצער חלק איז פריי און האט נישט קיין שום ריטמע צו זיך, אבער שפעטער ווען מ'קומט אן צו די נעקסטע חלק אויף ואשרי כל חוכם לתשלומי כפל. און אלע די חלקים פון די ניגון, זיי האבן דווקא יא א ריטמע צו זיך, און ניגונים וואס באנוצן זיך אזוי, האבן הנאה צו גיין אהין און צוריק, צו האבן א חלק וואס האט יא א ריטמע, א חלק וואס האט נישט, און זיי באנוצן זיך מיט ביידע כוחות, סאו דו האסט א חלק וואס איז פריי און דו קענסט זיך לאזן גיין, נאכדעם האסטו א חלק וואס האט דווקא יא א ריטם און דו קענסט זיך אריינכאפן דערין און יעדע איינער האט ליב צו זיך אריינצולייגן אין די חלק און אזוי ווייטער. נאך א משל פון אזא ניגון וואלט געווען למשל. לבי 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 אפסובי לבי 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 אפסובי לבי לבי אפסובי אוי יגנני לכל חי. סאו דאס איז א ניגון אויך וואס די ערשטע חלק צמאה נפשי לאלקים לקל החי די גאנצע חלק האט נישט קיין ריטם און טאקט צו זיך, ס'איז פריי, נישט קיין שום גרופעס פון דריי אדער פיר, און ס'לאזט דיך גיין וויאזוי דו ווילסט. אבער נאכדעם צו די פזמון כדי אונז צו געבן די שמחה פון די טאקט געט עס אונז לבי לבי איינס צוויי דריי איינס צוויי דריי איינס צוויי דריי איינס צוויי דריי און אזוי ווייטער, סאו ס'מישט א חלק אזוי און א חלק אזוי. כ'האף אז עטס האטס הנאה געהאט צו זעהן אביסל וויאזוי ס'ארבעט די הארץ קלאפ פון מוזיק און ווי שטארק ס'מאכט א חילוק צו די ניגון האט גרופעס פון דריי, גרופעס פון פיר, אדער בכלל נישט קיין ריטמע צו זיך. און ס'איז דא אסאך ניגונים וואס געשריבן אזוי און אסאך ניגונים וואס געשריבן אזוי. פראבלעם געשעט צומאל ווען ס'איז דא ניגונים וואס האבן נישט קיין טאקט און א ריטמע און מענטשן שפילן עס היינט און פרובירן צו לייגן אויף דעם א טאקט און א ריטמע אפילו ווען ס'פאסט נישט דארט, אבער דאס קען נאר קאלע לייגן די ניגון, ווייל די ניגונים וואס זענען געשריבן געווארן אן קיין ריטמע, אן כזה הארץ קלאפ, זענען געמאכט געווארן צו זיין ניגונים און צו ארויסצושלעפן פון פון בכלל די געדאנק פון זיך האלטן צו א ריטמע און א הארץ קלאפ, און צו זיין אינגאנצן, לאזן די נשמה זיין אינגאנצן פריי, און אריינגיין אין א אנדערע וועלט, אזוי ווי למשל די ריבניצע תנועה וואס עטס האטס געהערט.